dicicir, dipinggirkan, dianiaya, tapi masih juga kita menjadi orang yang rakyat yang baik, alhamdulillah. Karena apa? Karena suku kaum Suluk Bajau ini adalah terdiri daripada orang-orang yang beriman, yang kenal dengan Allah, kenal dengan Nabi Muhammad SAW. Itulah yang menghalangi mereka, menghalangi kita untuk berbuat kejahatan. Alhamdulillah. Pertumbuhan kita ini juga kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum itu, karena telah mengizinkan kita untuk berjumpa di sini pada hari ini, walaupun hari ini tidak pernah kita rancang sebelum ini. Salam dan salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW yang telah meninggalkan kita satu agama yang suci dan mulia, yang mengajar kita supaya kita berkasih sayang dalam agama Islam. InsyaAllah pertumbuhan ini daripada tahun 2013 kita coba daftar, ditolak. Daftar lagi 2017, ditolak juga, tanpa ada sebab dan alasan. Dan telah mendapat tahu bahwa ada di kalangan orang-orang di dalam takut dengan kehadiran pertumbuhan ini. Alhamdulillah, saya tak berputus asa apabila saya melihat semakin hari semakin orang-orang kita dianiaya, teraniaya. Persepsi orang-orang di sini seperti mana yang dikatakan oleh Ayah Ustaz, asal nama Suluk Bajau terus dalam otak kepala diorang, ini pila hati. Diorang kembalikan itu perkataan Walhan Amerikana sebenarnya yang pati. Dalam interpretasi definisi hak anak negeri Sabah, ini Perlembagaan Negeri Sabah di sini mengatakan kelas pertama penduduk negeri Sabah adalah Suluk, disusuli dengan Bajau, Ubian, Sibutu, Simunur, Cagayan. Tidak ada satupun nama dusun Kadazan di sini, minta maaf. Dalam RCI saya yang terakhir membuat pencerahan di sana, membuat definisi ini. Sebab itu kita menang. Sebab itu impian dan hasrat orang-orang tertentu untuk potong yang mereka panggil IC Project tidak tercapai karena saya bawa ini. Saya minta pada hakim yang hadir, 7 orang hakim. Saya cakap, sila lihat Perlembagaan Negeri Sabah. Tidak ada dusun Kadazan di sini, minta maaf. Saya bukan anti perkauman, saya pun ada anak dusun Kadazan. Tetapi yang ada di sini dan interpretasi ini, Perlembagaan Negeri Sabah ini hanya Suluk Bajau. Dua ini saya cakap. Dan saya cakap, tidak ada wujudnya projek IC. Pak Guam PBS bilang, kenapa tidak ada? Begitu banyak IC. Saya cakap, kau salah paham. Sampai sekarang kalau kau kata ini projek IC masih wujud, masih juga wujud sekarang. Engkau yang tak pandai berfikir, engkau tak siasat. Yang kau maksudkan projek ini adalah pendaftaran perkara yang dilakukan oleh Jabatan Pendaftaran Negara untuk membantu Kerajaan Negeri Sabah mendokumentasikan penduduk Sabah. Yang kamu apa yang kamu tahu membangkang saja. Dalam interpretasi ini di sini, kalau dusun Kadazan saya cakap di Tambunan, di Kiningau, di Nabawan yang tidak ada dalam interpretasi ini sudah terbawa-bawa di balikan kad pengadilan. Oh, di sana kelas pertama. Tapi kalau yang ada dalam siri perlembagaan ada kaitan Suluk Bajau di Kudat, di Sandakan, di Tau, di Sampurna, kamu bilang pati. Padahal sebenarnya yang pati siapa? Kadazan ini wujud pada tahun 1965. Saya katakan dalam mahkamah ini. Kada itu manusia, zan itu campuran, hanya wujud selepas merdeka. Dan saya juga katakan di sana dalam mahkamah, orang-orang daripada Kamboja, orang-orang daripada Indochina, Thailand, datang ke Sabah ikut dengan British menjadi klasi British pada tahun 1860. Hanya 280 orang saja yang telah membiak sampai hari ini sudah banyak. Dan juga satu pelarian daripada Indonesia zaman lubang buaya, 1.999 orang minta suaka politik
pada tahun 63, kata dulu zaman Soekarno, sama Cina, ibu datang sini, itulah keturunan jurang Jung Tikli. Tapi saya bilang bila sudah jadi tinggi-tinggi pangkat, orang Suluk Bajo pula yang dipanggil pati. Ini tidak adil. Saya cakap di mahkamah. Ya, saya cakap kamu tidak adil mau panggil Suluk Bajo pati. Di sini kelas pertama saya cakap. Ada dalam surat kabar saya cakap. Dia orang tidak boleh cabar. Ini penembagaan negeri Sabah saya cakap. Di selama ini saya saja yang teriak satu orang. Syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Kamu sudah ada. Saya juga hari-hari pergi ganggu pengarah pendaftaran. Saya cakap ini intimidasi kenapa kamu tidak ikut? Kau punya pegawai di sini reses. Saya cakap wallahi wa tallahi billahi. Kau punya pegawai di sini reses. Asal saja suku kamu suruh Bajo pergi daftar dia punya anak, walaupun ada pemegang IC biru, warga negara, terus kamu tulis di sana bukan warga negara. Bila bola itu membesar, mau ambil TPT atau sekolah, kamu minta lagi status di sana daripada Kementerian Dalam Negeri. Walhal kamu sebenarnya yang mencipta masalah. Sebenarnya kamu yang memperbetulkan pegawai kami yang mendaftar letak di sana bukan warga negara. Ini sebenarnya kita teraniaya, tetapi kita diam. Saya saja yang teriak macam orang bilang maaf, macam haiwan menggonggong di atas bukit. Bukit tidak akan runtuh, suara saya akan sampai. Teriak satu orang. Dalam surat kabar ini cukup jelas. Saya nyatakan di sini. Penganiayaan yang telah dibuat. Ada satu kamarin dulu. Persiap-siap jabatan pendaftaran negara letak. Kamarin dulu ada keluar. Asal suku kaum Suluk Bajau, dia letak di sana bukan warga negara. Dan saya juga minta ketika pendatang asing, pendatang tanpa izin datang ke Sabah, tapi ya bagi diorang pencerubu. Sebab saya tidak mau lagi ada suku kaum Suluk Bajau di sini. Jadi pemegang pas saja. Saya mau semua biru. Paham tak? Paham tak? Mana ya siapa suku kaum Suluk dan di sini lahir. Boleh? Kita punya persatuan pertubuhan ini boleh sahkan ini semua lahir di sini. Paham kan? Jika pati pendatang tanpa izin kamu tangkap, dakwah. Tapi yang lahir di sini daripada 1 tahun sampai 40 tahun ke atas, jangan ditangkap, jangan disentuh bagi IC. Cukup jelas. Syukur alhamdulillah sekarang kita sudah banyak. Jadi inilah yang menyebabkan rasa terpanggil saya. Menubuhkan ini saya tidak berhenti-henti. Alhamdulillah pada 6 hari bulan hari Jumat itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita sudah ada di sini sijil kelulusan pertubuhan permuafakatan perpaduan masyarakat Peranakan Suluk Bajau Sabah. Tujuan kita menubuhkan ini yang tak pernah berlaku sebelum ini ialah untuk mengeratkan ukhuwah persaudaraan di antara suku kaum Bajau dan Suluk ini. Karena kita yang balik-balik dipanggil pati. Kita yang balik-balik dipanggil pendatang haram. Kita akan jelaskan di sini dalam interpretasi ini siapa sebenarnya pati. Jadi syukur alhamdulillah kita sudah ada kapal. Saya telah dipahamkan oleh Majlis Keselamatan Negara daripada 2,3 juta pengundi Suluk Bajau, Peranakan Suluk Bajau. Ini ada 1,5 juta pengundi. Sebab itu sebelum pilihan raya saya telah mengumumkan dalam Free Malaysia Today, saya cakap yang boleh menentukan hala 7 kepimpinan di negeri hasil Sabah adalah kami suku kaum Suluk Bajau. Ada saya nyatakan. Sampai aku tahu ada orang-orang tertentu datang, engkau suku apa? Suku warisan. Cakap terserahlah. Terserah. Saya pergi jumpa Datuk Sapi pun malam itu. Saya juga kena panggil. Jadi itu hak saya. Siapa yang saya mau ikut. Memang sebelum ini kita semua Barisan Nasional. Tetapi akhirnya bila kita sudah nampak
apabila Dato' Manti melantik orang yang memusuhi, membenci suku kaum Suruk Bajau sebagai pengurusi yang menjaga akhirat negara. Datuk sekat dengan Jabatan Pendaftaran Negara. Saya tidak mau satu pun IC keluar. Saya tidak mau pun surat beranak ini. Macam-macam. Ya coba fikirlah sekarang. Bapa mama pemegang IC, tapi anak status bukan warga negara. Ini kita akan betulkan, kita akan perjuangkan. Pemegang IMM 13, bapa mama ada, anak sampai 5, 6, 7, 8. Anak dibiarkan, ditangkap polis. 1 kali bayar mampu, 2 kali bayar mampu, 3 kali mampukah tidak? Kalau 1-200 tidak apa. Anak-anak yang sah, ini salah siapa? Ini bukan salah immigration. Ada yang mengarahkan immigration, jangan lagi bagi IMM 13. Sepatutnya anak-anak IMM 13 ini apabila lahir, Jabatan Pendaftaran Negara sudah bagi sijil lahir. Dia sudah buat juga apa yang sepatutnya. Tapi immigration cuci tangan. Tidak mau bagi keluarkan IMM 13. Pasal apa? Pasal kita dia lihat lemah seperti yang dikatakan oleh ayah. Kita lemah. Dia pandang kita hina sampah. Dia pandang kita pati. Tidak ada, sebab kita tidak ada ukhuwah yang persaudaraan yang irat. Jadi sekarang alhamdulillah Allah sudah izinkan kita mempunyai kapal, platform kita untuk kita berlindung, untuk kita di sini berlayar. Pelayaran lautan api pun kita akan layari, insya Allah hari ini. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati kita punya majlis ini. Sebenarnya sama ada kita punya yang amat berhormat Datuk Sri Syafiee mau dengar atau tidak, pandangan kita terserah sama dia lah. Kita akan sampaikan pandangan. Kita tidak mau lagi berlaku seperti mana apa yang berlaku kepada Allahyarham Tun Mustafa. Apabila orang-orang tertentu, suku kaum lain tak suka, tandang di mana Allahyarham Tun Mustafa habis. Orang lain berpakat tandang sampai sejak dia meninggal, tak boleh lagi bangun.